Assalamualaikum. Ye. Ye. Mbak, kayaknya kita salah rumah dah. Ah, gimana lu? Gua ngerti banget rumahnya dia. Assalamualaikum. Ye. Bang. Waalaikumsalam. Nyari siapa, Be? Rumahnya Haji Fikri. Haji Fikri, kagak ada Haji Fikri di mari. Ah, udah gak usah banyak ngomong lu. Udah panggilin tuan lu. Tukang kebon aja juga. Buset, gue dikata tukang kebun. Kata-kata lu, gue yang punya nih rumah. Wah, gua kagak tahu lu. Sama orang tua lu ya. Eh, gua tahu banget kok. Pagarnya cat hitam. Kotok mata lu. Nih, lu lihat ini pagar merah. Makanya kalau betamu kacamata lu lepas dulu. No, yang hitam. Nih, hitam. Udah pindah orangnya. Bodo amat.